So dwi'n mynd I siarad am y Jigsaw Llywodraethiant. So, tybed sut ydych chi'n teimlo wrth allan testyn y rhan yma o'r dydd Llywodraethiant? Ella fyddech chi'n meddwl, ardderchog, rili edrych ymlaen. Dyna sut dwi'n teimlo efo math yma o bethau, oherwydd, a just as well oherwydd dyma ydy fy swyddi. Ond ella bod chi'n teimlo bod materion corfforaethol fel hyn yn rhy anodd i'w gwynebu, yn rhy gymleth neu yn ormod i'w ddarllen. So be dwi'n mynd I drio wneud yn yr ychydig funudau nes yma ydy trio wneud pethau'n haws i'w deall, rhoi fframwaith I chi ar gyfer gwneud penderfyniadau corfforaethol. If we could have the next slide, please. Mae'r Comisiwn Elusennau wedi crynhoi 6 pwynt allweddol o ddyletswyddau ar gyfer rhedeg elusen. Dwi'n awgrymu bod o'n syniadau dilyn y rhain, achos mae'n sicrhau bod ni'n ystyried materion mewn ffordd trwyadl, a hefyd gan ein bod ni yn elusen, mae'n gyfrifoldeb arno ni dilyn nhw achos da ni'n cael yn rheoleiddio gan y Comisiwn Elusennau. So dwi am egluro y 6 pwynt sydd ar y darnau Jigsaw, cymhwyso nhw i'r Eglwys ac gwneud hynny mewn ffordd gobeithio sydd yn ymarferol a perthnasol I chi. So y sleid cyntaf, gnewch yn siŵr bod eich elusen yn cyflawni ei dibenion bydd cyhoeddus. So dwi am ganolbwyntio ar y rhan yna cyflawni ein dibenion. So dibenion EBC yn ein llawlyfr trefn a rheola ydy hyrwyddo y ffydd Gristnogol. Hefyd mae ein amcan wedi ei nodi ar dudalen 3 o'r llawlyfr sef addoli Duw a lledaenu efengil yr arglwydd Iesu Grist. A fel ydych chi'n gweld y fan hyn, mae'r union eiriau yma ar ein banner ni. So, da ni wedi mwynhau clywed a cael yn annog bore yma gan nifer o straeon newyddion da. So, dwi eisiau rhoi her bach I ni wrth ystyried yr ochr corfforaethol a llywodraethiant. Tybed os oes y bethau allwn ni wneud yn wahanol neu stopio gwneud mwyn yn galluogi ni I wneud y gwaith o addoli Duw a lledaenu efengil yr arglwydd Iesu Grist yn fwy effeithiol. O'n I mewn Cynhadledd ar elusennau wythnos diwetha o'r enw adeiladau eich gwydnwch, Build Your Resilience. Un o brif negeseuon y Cynhadledd oedd I fod yn bwysig I elusennau addasu a newid, ond bod hwn ddim angen bod yn rhywbeth negyddol. Dywedwyd bod elusennau gwydyn yn dysgu a gwella. Yn y Cynhadledd gawson ni'n annog I groesawu newid, bod newid yn gyfle I ystyried cyfleon newydd I gyflawni amcanion yr elusen, a hynny mewn ffyrdd gwahanol a newydd. Mae cymryd risg yn hyn yn oce hefyd, cyn belled a bod ni'n pwyso a mesur y peth. A dwi yn siarad efo fi fy hun yn hyn hefyd, achos da ni yn edrych ar gwahanol reola a prosesau I weld be allan ni symleiddio. Y gobaith yn hynny, wrth gwrs, ydy safio amser gwaith papur, fel bod na fwy o amser wedyn I ganolbwyntio ar y gwaith canolog. Could you have the next slide, please? Yr ail ddarn Jigsaw ydy cydymffurfio a dogfen lywodraethol eich elusen ar gyfraith. So be ydy dogfen llywodraethol EBC? Fydd rhai yna chi'n gwybod wrth gwrs bod gennym ni 3, sef gweithred gyfansoddiadol 1826, deddfau seneddol Eglwys Presbyteraidd Cymru 1933 ac 1959, ac y llawlyfr trefn a rheola. Erbyn heddiw gan fwyaf, dogfennau sy'n rhoi cyd-destun hanesyddol i'w gweithred 1826 a'r deddfau seneddol. Ond beth sy'n haro fi wrth edrych ar y 2 ddogfen hanesyddol ydy sut oedd yn pobl ni ddim ofyn mentro nôl yn 1826 ac 1933. Mae'r dogfen yma'n rhestru arweinwyr Cristnogol o bob cwr o Gymru sydd wedi dod at ei gilydd mewn undod I ffurfio un corff y cyfundeb. So, really, yr unig ddogfen llywodraethol da chi angen edrych arno fo rwan ydy'r llawlyfr trefn a rheola. So, o'n I jyst eisiau tynnu'ch sylw chi at diffiniad ymddiriedolwr rheolaethol, fod o'n cynnwys gweinidog, blaenoriaid, ysgrifennydd a thrysorydd eglwys. A wedyn rôl o reoli adnoddau ariannol ac eiddo ar achos lleol ydy hwn, dydy o ddim yr un peth a bod yn ymddiriedolwyr elusen annibynnol.
Mae yna adnoddau helpu chi ar yn gwefan yn cynnwys fideos byr am rôl ymddiriedolwr rheolaethol ac hefyd croeso wrth gwrs i chi ffonio ni am unrhyw gymorth. Could you have the next slide, please? So, gweithredu lles gorau eich elusen. Wrth ystyried hyn, mae'n briodol ac yn bwysig wrth gwrs bod gwerthoedd Cristnogol ac yn amcanio ni o addoli Duw a lledaenu'r Efengyl yn ganolog wrth i chi wneud penderfyniadau. Wedyn, yn y gynhadledd i iddo fo wrth diwetha, eglurwyd bod llai o arian yn gyffredinol ar gael i elusennau, ac felly mwyn parhau i weithredu a cyflawni amcanion elusennol, roedd yna awgrym cryf y dylai elusennau uno gweithio fo'i gilydd mwyn darparu gwasanaeth gwell a mwy buddiol i'n cymunedau. So dwi jyst eisiau gofyn y cwestiwn, os ydych chi'n eglwys fach a mae yna eglwys cyfagos, ydy o lles gorau EBC i weithio ar wahân, neu ydy uno lles gorau EBC? Ydy uno lles gorau addoli Duw a lledaenu'r Efengyl? Mae gennau brofiad personol o hyn, achos stori Bangor a Byriau Newydd ydy fy stori i hefyd yn Capel Tŵr Gwyn Bangor ges i fy magu. Mae gennau atgofion melys iawn yno, ac bod gennau hiraeth am yr hen Tŵr Gwyn, dwi hefyd yn gweld y darlun mawr o sut mae uno wedi bod lles gorau addoli Duw a lledaenu'r Efengyl, achos mae'r achos yn parhau yn Byriau Newydd, mae cyllid wedyn i gyflogi gweithwyr, ac hefyd yn digwydd bod mae gwaith Iesu Grist yn parhau yn yr hen leoliad trwy Capel Bedyddwyr Penrallt. A wedyn, pwynt arall ymarferol o ran gweithredu ar lles gorau EBC di gwneud siŵr bod chi'n dasgan diddordeb, delio gyda sefyllfaoedd o wrthdaro buddiannau. Could I have the next slide, please? Diolch. So, nesaf, rheoli adnoddau eich elusen mewn modd cyfrifol. So, adnoddau EBC ydy arian, adeiladau a pobl. Wedyn, stiwardiaeth ydy'r ffordd da ni'n edrych ar hyn o safbwynt Cristnogol yn de. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed Nan yn dweud yn ddiweddar bod mwy na 50% o'n gwariant ni yn mynd ar adeiladau. Ond nid pobl, nid adeilad i'w eglwys. A dwi jyst eisiau gofyn y cwestiwn, faint sy'n cael ei wario yn eich cyd-destun lleol chi ar yr adeilad i gymharu efo faint sy'n cael ei wario ar weinidogaeth a chenhadaeth? Hefyd, o'n eisiau codi pwynt ar arian wrth gefn, reserves. So dwi'n gwerthfawrogi weithiau bod arian yn dod o ffynhonnell sydd yn gyfyngedig, fel trust a designated land, ond dydy'r rhan fwyaf o arian ddim wedi glymu fel hyn. Mae canllawiau'r Comisiwn yn dweud bod angen i lefelau arian sy'n y banc beidio bod yn rhy uchel nac yn rhy isel. Maen nhw'n dweud gall cadw cronfeydd wrth gefn gormodol gyfyngu yn ddiangen ar y swm sy'n cael ei wario ar weithgareddau elusennol a'r manteision posib y gall elusen ei darparu. Could I have the next slide, please? Diolch. So'r pumed darn Jigsaw ydy gweithredu gyda gofal a sgil rhesymol. So mae'r dyletswydd yma yn ymwneud â'r angen i ddefnyddio sgiliau a profiad wrth wneud penderfyniadau, paratoi ar gyfer cyfarfodydd, cofnodi penderfyniadau a pan mae'n briodol nodi y rhesymau fel bod cofnod lawr ar bapur. Mae hefyd i wneud efo penderfynu pryd mae angen cyngor, ac wrth gwrs mae cefnogaeth yr Henadurdiaeth, yr gymdeithasfa a swyddogion y swyddfa yna ar gael i'ch helpu chi. Could I have the next slide, please? Diolch. A wedyn yn olaf, sicrhau bod eich elusen yn atebol. So fydd hyn yn cynnwys atebolrwydd mewnol, enghraifft cwblhau, adroddiad blynyddol, ffurflenni ystadegau ac yn y blaen. Felly dwi wedi siarad am 6 pwynt allweddol i'ch helpu chi wneud penderfyniadau. Os ydych chi eisiau mwy o fanylion am yr rhain, mae yna fwy o wybodaeth am y 6 pwynt i'w gael yn ogfen y Comisiwn Elusennau, dogfen o'r enw CC3. So dwi jyst eisiau cloi efo yr her nes i roed yn gynharach. Wrth ystyried yr ochr corfforaethol, tybed os oes yna bethau allwn ni wneud yn wahanol neu stopio gwneud mwyn ein galluogi i addoli Duw a lledaenu Efengyl yr Arglwydd Iesu Grist yn fwy effeithiol.